Дала Адама хана денз хьа мел дайта долаш дола шариӀат, цу шариӀат дӀа а кхоабаь, цул тӀехьагӀа керда шариӀат дахьаш хьавена ва Даьла Элча. ХӀана аьлча Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: «إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق». Цу Адама хана денз хьа мел венача пайхамаро хьабена болаш бола никъ бизза хьалбиза вайтав ше Дала. Цар хьа мел денар а, царга денна доацар а кхы а тӀатеха, из дизза хьабелгалдаь, цул тӀехьагӀа тӀехьа воагӀаш волча цхьан пайхамаро укхун никъ хоадабе моттиг йоацаш, цу тӀа ӀотӀатохе тӀера даккхе хӀама доацаш, къематдийнахьа даллалца хадаргдоацаш бола никъ бахьаш вайтав со Дала. Даьлера хьеха бенаб шоана. Шун дегамашка долча хӀаман дарба денад шоана, шун дегамашка долча хӀаман дарба денад шоана. ХӀана аьлча Къуръано шун дегашка мел долаш долаш дола хӀама, пайхамаро яхача хӀаман тийша волча сага хьа дегашка мел долаш дола керастал эггара хьалха, мунафикъал шоллагӀа, дӀахо долаш дола дуне дезар кхоалагӀа, цул тӀехьагӀа бусалба нах гоама хилар, нах гоама хилар, хьалха кхы долаш дола лазараш цӀенде дӀадоах цо. Бусалба наха нийсбенна, бусалба наха къахетаме. ХӀана аьлча цул тӀехьагӀа бусалба нах мара из хьакхоржаш доацандаь. Ӏалламату Сави яхаш воккха имам ва цо, Ӏалламату Сави яхачо йоах, ер аят я йоах: «وفي هذه الآية إشارة إلى الشريعة والطريقة والحقيقة». Укх аято белгалдаьд шоана йоах АллахӀа Ӏооттабаь никъ, шариӀат долаш бола цхьа никъ, шоллагӀа тӀарикъат яхаш бола никъ, кхоалагӀа хьакъикъат яхаш бола никъ, кхо никъ чубоагӀаш Даьла шариӀата. ХӀана? Хьалхара аят: «قد جاءكم من الله موعظة، قد جاءتكم موعظة من ربكم» яхар шариӀат да шоана. Даьлера хьеха бенаб шоана, шун де дезаш дола хӀама дӀадахьа. «وشفاء لما في الصدور», шун дегамаш цӀендеш дола хӀама яхар из тӀарикъат да шоана. ХӀана аьлча тӀарикъата болх малагӀа бар ба? ТӀарикъата болх мичаб? Хьале хӀама хьарам да шоана, е хӀама хьанал да шоана, ер парз да шоана, ер деш дикагӀа да шоана, ер ца деш дикагӀа да шоана, ер де лоӀам ба шоана, ер иштта деш нийсхул, ер иштта харцахьа хул яхаш дола ворхӀ хьукма юкъе цхьа хьукам тӀарикъата касаться деш дац. Хьажал, даим ховш хилалаш, ер мегац яхар шариӀата вопрос. ТӀарикъата болх малагӀа бар ба? ШариӀато Ӏооттаяь йолаш йола Ӏамал, из Ӏамал денна бус хьаеш йизза йолча оагӀорахьа Далла гарга вахар. Далла гарга вахар. Вот из бахьан цудухьа фу оал вай? ШариӀат тӀера чӀоагӀа бӀаьри, тӀарикъат тӀум я. ХӀана, из тӀера чӀор йоацача метташка тӀум хьахилац, тӀум йоацаш йола чӀор пайдана яц. Цудухьа Ӏаламнаха тхьовра царна оалаш да: «من تشرع ولم يتحقق فقد تفسق». ШариӀата чу ваьнна, тӀарикъата чу ца ваьннар пасикъ саг ва, хӀана, Ӏамал хьаеш вац, хӀана аьлча Ӏамал хьаер да хьа тӀарикъат яхар. «ومن تحقق ولم يتشرع فقد تزندق». Амма бакъда шариӀата чу воацаш тӀарикъат леладергда аз яхар зиндикъ ва. ХӀана аьлча шариӀат боацаш цхьаккха Ӏамал хьае никъ бенна бац хьона АллахӀо. Фасикъал бӀаьзза кхерамегӀа ва зиндикъ. КхоалагӀдар: «وهدى ورحمة للمؤمنين», бусалба наха къахетам ба ер яхар, уже хьакъикъат да. Хьакъикъат яхар тӀарикъат, Ӏамал яхьа ваьнначул тӀехьагӀа АллахӀа хьона луш бола сомаш тӀекхера сом ба из. ХӀана аьлча Пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, йоах: «من عمل بما علم أورثه الله علم ما لم يعلم». АллахӀа шийна хайтад долаш дола Ӏилманца Ӏамал еш вола саг вий, къемат цунна ховргдоацаш, цо Ӏомадеш доацаш Ӏилма хьехаргда цунна Дала. Къемат ди кхоачаргвоацаш дикаш лургда цунна Дала. Из хьахайташ да имам Муслимо, имам Бухарес дийца хьадисашта юкъера хьадис, Дала йоах яхаш: «Аз парз даь Ӏатталла долаш дола Ӏамал, цул дезагӀа Ӏибадат хьа а даь, со гарга воагӀаргвац хьо, са лай, йоах Дала». Цудухьа Пайхамарга хаьттача хана: «يا رسول الله، أي الأعمال أفضل؟» Из эггара езагӀа йола Ӏамал, эггара Далла дукхагӀа еза Ӏамал, эггара дукхагӀа Дала маьл луш йола Ӏамал малагӀа я аьлча: «الصلاة لأول وقتها», ха ма хиллалгахьа деш дола парз ламаз да шоана. Ха хинначул тӀехьагӀа деш дола парз ламазал дезагӀа долаш дола Ӏибадат хьа а даь, Далла гарга воагӀаргвац. Из хаьдда. Цу чу Ӏа дешаш дола Къуръанал дезагӀа Къуръан цхьаннахьа дешаргдац Ӏа. Цу чу Ӏа оалаш дола لا إله إلا الله дезагӀа لا إله إلا الله цхьаннахьа аргдац Ӏа. Цу чу Ӏа деш дола дуӀал дезагӀа дуӀа цхьаккха метте дергдац Ӏа. Цу чу Ӏа доаккхаш салотал дезагӀа салот цхьаккха метте доаккхаргдац Ӏа. Цига Ӏа деш дола сужудал дезагӀа цхьаккха сужуд дергдац Ӏа. Но амма бакъда йоах тӀаккха Дала: цул тӀехьагӀа суннат Ӏибадат деш сона гарга воагӀаргва са лай. Даим суннат ламазаш, дӀахо Ӏуйрийна-сайрийна дийнахьа бус йоахаш йола тасбихьаташ, хӀана аьлча Даьла дукха хьоахаве ва йоах Дала. Даьла дукха хьоахаваь болаш бола нах мишта хургба кхоана доагӀача махьшаре аьлча, йоах пайхамаро: Даьла дин доахаш, гӀазота лаьтта болаш бола нахал хьалха хургба уж. Я РасулаллахӀ, гӀазотал котта хургва из аьлча, хургва йоах пайхамаро. Ший тӀавагӀаш бола ди, ший бе долаш дола тур, цу Даьла гӀазота тур кага а денна, из ди бенна а бенна, цун дегӀа човнаш хьа а яь, из гӀазота Ӏовижа волаш вола, из гӀазота ахӀло а, Даьла хьехаваьр хьавеш, Даьла хьехаваьр хьалха хургва. ХӀана? ولذكر الله أكبر, Даьла хьехавар массанена доккхагӀа да, гӀазот санна деш да Ӏа Даьла хьехаве никъ хьабаккха. ГӀазот деш да Ӏа Даьла хьехаве никъ хьабаккха. Ӏа Даьла хьехавеш бола нах боабе деш дац Ӏа гӀазот. Из мунафикъ наьхи, зиндикъ наьхи балхашта юкъера болх ба. Даьла хьехаве никъ хьабаккха мара деш дац вай гӀазот. Даьла хьехаве никъ хьайийллача метташка гӀазот тур Ӏа а дилла, Даьла хьехаве дӀааравала везаш ва хьо. Цудухьа йоах Дала, цул тӀехьагӀа Даьла хьехаргва цо. Ӏибадат дергда цо, сона гарга воагӀаргва из. Сона дукха везавалца, а сона дукха везавенначул тӀехьагӀа-м дӀалакха бӀарг са духьа хургба, ладувгӀа лерг са духьа хургда, со хургда цунна аьнна доагӀа цхьа маӀан хургда цунна, кхыча сага тара хургвац. Мурд хьахулаш йола ха оал цунах. Даьла вели хьахулаш йола ха оал цунах. Мурд яхар Даьла вели ва. ХӀана аьлча, цул тӀехьагӀа мурд яхар къематди, Даьла мара кхы хӀама дезаш воацаш латташ вола Даьла яхар ва из. Вот из я из кхо макъам АллахӀа белгалъяьккха йолаш йола, шариӀато царна хӀама хьа а деш, хьарам долчох юстара ваьнна, парз дар хьатӀаийца, цул тӀехьагӀа дий хьона ца деш дикагӀа да аьнна карахӀат дар юстара тетта, суннат долаш дола Ӏибадат хьа а деш, цул тӀехьагӀа АллахӀа дукха везавенначул тӀехьагӀа АллахӀа хьона шийгара луш дола совгӀаташ, уж кхо хӀама белгалдоахаш ишарат да шоана цу аятагахь йоах. Цудухьа бусалба саг иштта ваха веза. Эггара боккхагӀа болаш бола тӀарикъата белхашта юкъе эггара хьалхара бух малагӀа бар ба аьнначул тӀехьагӀа, мискъала заррат миссел укх лаьттан букъ тӀа вола саг гоама ца хиларе, цунца хьакъ ца хиларе, цунца дов ца хиларе. Эггара хьалхара АллахӀ цаӀ ваь ваьнначул тӀехьагӀа, АллахӀ цаӀ ваь ваьнначул тӀехьагӀа шоллагӀа. ТӀаккха дуне, къематди вӀашка мел оттача метташка даим ахарте харжа, ахарте харжа. ТӀарикъата боахкаш наьха имам оал-кх вай Джунайдах. Джунайдул Багдади яхаш цӀи хеза воккха Даьла вели, воккха Ӏалам саг, воккха саг ва-кх из, тӀарикъата болх беш а саг ва-кх из, 1300 шу хьалха. Цо вай доху яхаш кхы а бохкашара хьадаь къамаьлаш да-кх, Дала хаьдда тхоашта ховшехь, хьаьнал долча хӀамах 70 хӀама ма дутар оаха, хьарам цхьан хӀамах лорадеш. ХӀана аьлча акхар хоттавелча, циггал, циггал, циггал дӀакхачар лой хьогӀ яхаш, кхыметтел, цу тайпара иштта цу хӀамах лоралуш дӀавахар да из тӀарикъата валар яхар, бусалба нах дукха безаш волаш, хьай доагӀаш дола хӀама бусалба наха дӀателаш волаш, хӀана аьлча Къуръан чу дукха аяташ дайтад АллахӀа, тӀарикъата волаш вола из мурд мишта хила веза: «ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة». Е шоашта боагӀаш я хӀама, е кхычунна дӀателар цар из. Наькъа тӀа водаш ва хьо, хьайна зелёный йоаггаш, красный воагӀаш чакхвалийтар Ӏа. Никъ хьай болаш духьал хаьккхачоа юстара воалар хьо. Цу хӀара хӀамангахь, денни, бусси, Ӏуйранни, сайранни, из бусалба саг вахаргахь да из тӀарикъата валар яхар. Духьал Хьажий мурдех ва, со Накъшбандий мурдех ва аьнна, тӀарикъата волаш хургвац хьо. Сухьбате вахав, зерате вахав, тӀарикъата волаш хургвац хьо. ТӀарикъата из-м шариӀата белхашта юкъера белхаш да вай, зерате ваха меге хьа мег, сухьбате ваха меге хьа мег, зикар де меге хьа мег, сагӀа даа меге хьа мег, назам еш меге хьа мег. Ер-м шариӀата белхаш да, а тӀарикъата вале мишта вода хьо зерате? Даьллахь дий хьона, лакха вола АллахӀ хьоахавергва-кх аз. Дега чу Ӏочуоттадаь, сайна хьа мел даь долаш дола халахетар, со къинтӀера ваьнна ва хьона, Веза Даьла, зарани, саг къинтӀера ваккха везаш вац со, Веза Даьла, со лоравелахь, согара халахетар дӀа ма далийталахь. ДӀакхаьчачул тӀехьагӀа цига хьалха лелаеш вола саг, турк хулал из, тхьамада хулийла из, имам хулийла из, Даьллахь, цун амрага кӀал йисте валац. ХӀана цу мажлисе цхьа пайда эца ваха ва хьо, хӀама доказать де ваха вац хьо, шариӀат тахка ваха вац хьо, дов къовса ваха вац хьо, зерате воде, мовлат деш воде, сухьбате воде, маьждиге воде, Даьллахь, хьайна хьаена метте Ӏо а кхоаваь, хьайга боалаш бола пайда хьа а баьнна, хьайна ховш вола Даьла а хьоахаваь, цу метташкара пайда ийца чуводаш, иштта вахавий хьо, зерате вахав хьо. Турк ва яхаш вола саг, тхьамада ва яхаш вола саг хьавена вий из, дӀаэттавий из, со турк веций? Аз яхар ца даьр, кхы хьан яхар де бохкараш яхаш дола хӀама ӀотӀадилла, турк санна оттадаь ва, турк оттадаь ва нахага хьаьша. Турк командир вац, турк хадим ва. Туркий болх малагӀа бар ба? Наха гӀулакх дар. Нах хьажар, мажлис лораяр. Командовать дар дац хьона гӀулакх. АллахӀа цу чу хьаьша мел венна волча мурдагара каждый чунгара барт хоттам эца ба цо. Каждый бийса, каждый мажлиса. Из ховш турк хила веза, из ховш тхьамада хила веза, из ховш имам хила веза. Цу тайпара дӀавахар, цу тайпара дӀавахар. Закон да аз оттадаьр яхар дӀадаьккха хила веза из кхо саг. Закон да Дала оттадаьр. Закон да Даьла Элчано оттадаьр. Закон да оршот бийсан устазо оттадаьр. Кхы цхьаккха закон дац цу метташка. Цхьаькха туркхий закон, тхьамада закон, имама закон къоабалдеш моттиг яц из. Цу тайпара нах дӀабахар, цу тайпара нах дӀабахар да из, из да из. «ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة». Деллахь, са бокъо йий хьона яхаш хьона, шортига ютар. Мурдо ший бокъо кӀалъюташ, туркхо ший бокъо кӀалъюташ, тхьамадо ший бокъо кӀалъюташ, шийна хьадеш халахетаргдола хӀама кхычунна дӀа а ца деш, шийна хьакъинтӀера ваьлча бакъахьа хетаргволча хӀамах кхычунна дӀакъинтӀера воалаш, бусалба нах иштта дӀабахар, цунах оал из бусалба саг тӀарикъатах воаллаш ва, цунах оал из бусалба саг дика ва. Цудухьа йоах Дала: «قل», дӀаала царга, я Мухьаммад, «قل بفضل الله», Дала шоашта даь долаш дола дика дий? Дала даь долаш дола дика Къуръан. «وبرحمته», Дала байта болаш бола къахетам Мухьаммад пайхамар вар. Дуккхача Ӏаламнаха теха тафсир да из. Цхьаболчар ислам дайтара, аьнна, ислам даь ниӀмат да, амма бакъда ислам хьадаьшар Мухьаммад ва. ДӀаала царга, я РасулаллахӀ, АллахӀа шоашта Къуръан доссадараи, АллахӀа шоашта Къуръан доашаш дола пайхамар хьавайтараи, Даьла къахетам шоашта хьабайтара. ХӀана? Къуръан чу цхьаькха аятагахь йоах Дала: «وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين», дерригача Ӏалама. Хьал, наха йоах цо, дерригача Ӏалама. МалагӀа да деррига Ӏалам? АллахӀ мел воацар. АллахӀа хьа мел кхелла долча Ӏалама, дунен Ӏалама, ахартен Ӏалама, барзах Ӏалама, сигалара Ӏалама, лаьттара Ӏалама, массадолча Ӏалама къахетам вахийта ва аз хьо, я РасулаллахӀ. Элчано ше хьааьннад: «إنما أنا رحمة مهداة», АллахӀа шоана бенна къахетам ба шоана со. Из къахетам АллахӀа шоашта балара, «فبذلك فليفرحوا», гӀадгӀо, йоах Дала. Къуръан Дала дайтара, Къуръан доашаш вола Мухьаммад пайхамар шоашта хьавайтара гӀадгӀо. «وذلك خير مما يجمعون», оаш дунен балхагахь гулдеш мел латташ дола хӀамал дозагӀа, доккхагӀа да шоана из болх, цу балха гӀадвахар, пайхамар дукха везар. Цу балха гӀадвахара бахьанашта юкъера цхьа бахьан да вай ер бутт, мо пайхамар Ӏоваьв, хӀанз вай вийца волаш вола, ислам вайна хьадаьша волаш вола, Къуръан вайна хьадаьша волаш вола, Дала къахетамца вайта волаш вола, Дала вайна бенна болаш бола къахетам болаш вола, хьалха мел ваха пайхамара тӀехьа тӀа мел воагӀаш вола пайхамари, цун умматах цунна тӀехьа латтаргволаш вола, шафаӀат да волаш вола, хоастама байракх да волаш вола, махьшарера хьасти да волаш вола, эггара хьалха ялсмале дӀачуваргволаш, эггара воккхагӀа Даьла лай волаш вола Мухьаммад пайхамар Дала вайта бетташта юкъера бутт ба ер. Цу бетта чу гӀадваха веза хьо. Везан Даьла, хоастам ба хьона Мухьаммад пайхамар Ӏа тхона вайтара. Везан Даьла, хоастам ба хьона Даьла элча Ӏа тхона валара, из Ӏа тхона хайтара, аьнна бусалба саг гӀадвахар. Дег чу Ӏа хам буча гӀадвахачарех, мовлат дийшачарех ва хьо. Ӏа марха кхоабе, Ӏа Къуръан деше, маьждигахь, Ӏиттигахь Ӏа дой, бусалба наха чубийха сагӀа Ӏа дуте, вӀашагӀкхийтта назмаш йоахе, пайхамар хеставой. Тхьовра денз царна эзар шерашкахь, эзар шу хьалха денз царна хьадоагӀаш да бусалба наха вӀашагӀбетталуш, мовлат бетта чу Даьла элча хесташ. ХӀана? Къаьстта пайхамар хестаргья вай. Пайхамара куцаш дувца-дувцаш пайхамар хеставеш, Къуръан дешаш, дуӀаш деш, бусалба наха сагӀа луш хьадоагӀаш да, эггара дезагӀа дола Ӏибадаташта юкъера Ӏибадат да из. Насируддин ад-Димашкъи яхаш воккха имам ва, кхы ях бӀаьшал дӀахалхачарна юкъера. Из мовлат дешар белгалдеш моттигашка доккха жай даьд цо. Из мовлат дешар Даьла элчан суннат да шоана, йоах цо. Даьла элчан хьийха никъ ба шоана из. Вай дукха белгал ма даьдий? Вай шариӀата наькъа из вай диллачул тӀехьагӀа, из мовлат дешар суннат долаш, Даьла элчано хьахьекха болхамаш долаш, элчан асхьабаша хьахьекха болхамаш долаш, Даьла элчан уммато хьабахьаш болаш бола никъ из болаш. Деллахь, мовлат дешар суннат дац, из бидӀат да, леладаь дац яхаш вола саг эгӀаваьнна саг волаш. Деша дийша саг вай бувцача хана эгӀаваьнна саг из волаш. Мискъал заррат мисал Ӏилмах хӀама дӀадаьнначул тӀехьагӀа дий, иманах хӀама цунна дале оаларгдац цунна, фу яхаргда хац цунна мовлат дешар. Мовлат дешар яхар назам ешар яхар мичад? А назмаш еша мегац Ӏа яхар бераш тӀехьа делаш ма дий. Назмаш еша мег ма мег. Нах вӀашагӀтеха яа хӀама яа йиш яц Ӏа яхе, хӀана йиш яц нах вӀашагӀтеха яа хӀама яа? Из миссел Къуръано де яхаш цхьа хӀама мичад хьона? «ويطعمون الطعام على حبه يتيما ومسكينا». Шоашта дезаш наха сагӀа тиллар цар, даа хӀама дувцар, цу дикача къонахашта ма йоах Дала. Эггара хьалха Мадинате хьавенача хана пайхамаро эггара хьалха дийша хутбат, эггара хьалха Макке дӀаэтта хьажцӀен юкъе хьадийша шин хутбата юкъе доагӀаш да-кх, наха даа хӀама дувцар яхар. ВӀаштӀехьа чу. А бусалба наха вӀашагӀкхета йиш яц, хьаьший чу гулбе йиш яц яхар, или пайхамар хьавара гӀадваха йиш яц яхар, тӀаккха керастаг, мунафикъ да яхар. ТӀаккха хьай даь дакъа да хьа. Яхар? Пайхамар укх бетта чу ваьнна, гӀадваха из болх бе йиш яц Ӏа яхе, хьай даь дакъа да хьа. Даьла ваза да. Из мунафикъ саг ва мара аргдац. Хьал сов дукха дийцан да яхаш, хӀанзчул тӀехьа кхы ала дезаргдац. Хьагуча планагӀаш эгӀабаь нах шоаш кхеташ латташ цу хана. Хьал аз хьанех шуга, аз стол чӀоагӀа шуга хьанех шуга. Хьал шоай Даьла духьа кӀезига хьаькъал ма деннадий шоана Дала, или фу яхилга да мовлат дешар. Мовлат дешар яхар делахь, РабиӀул-аввал бетта чу Даьла Элча гучаваьккхав Дала. Дерригача Ӏалама къахетаме вайта волаш ва. Из пайхамар Дала вайтара, Къуръан цунга доссадаь Дала, веза ва АллахӀ, дукха везаш ва Даьла лай. Из укх бетта чу гучавалара гӀаддаха, Даьла хьоахаве вай. Из пайхамар вувц вай, цун сират дувц вай, кердадаха вай из каждый год наха. Дазде из, аз дийшача Даьла Къуръано дукха. Из новшество да яхаш волча сага суннат яхар фу яхилга да, бидӀат фу яхилга да, нийса никъ яхар фу яхилга да, новшество яхар фу яхилга да хац, эгӀаваь саг ва шоаш. Дукха даха ламаз духьаш. ХӀана аьлча эгӀаваь саг ладувгӀа пурам денна дац вайна Дала. Лораве везаш. Валлалца. ЭгӀаваь сага хьукам из да. Цудухьа Даьла Элча дукха везача наха, цудухьа Дала йоах из: «وهدى ورحمة للمؤمنين». Даьлах тешаш болча наха ба из къахетам, Даьлах тешаш болча наха ба из нийса никъ. Цу нахага йоах Дала гӀадбугӀа шо. Вот уж нах гӀадбаха ба, гӀадбаха 1400 шера хьабоагӀаш ба. Эггара хьалха гӀадбахараш Даьла Элчан асхьабаш ба, Мадинатера ансараш ба. ХӀижрат даь, из Мадинате ӀовоагӀаш хана, цу Мадинате мел волаш вола саг, кхалсаг, маӀасаг, зӀамига вар, воккха вар, унахо вар, унахо воацар, хӀара цӀагӀа шу кийчдаь, хьал? Сае, сае, цӀагӀа ва валар из. ХӀара цӀагӀа шоай долаш дола шу кад кийчдаь, цӀагӀара берригаш дӀа арабаьнна, накхагӀа долаш дола бераш тӀехьа шоаш царна хьаийца, дӀа метташка пайхамар гучаволлаш лазамаш еш болабенна: «طلع البدر علينا من ثنية الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع، أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت وشرفت المدينة». Яха лазамаш еш. Лепаш бола нур санна Даьла Элча гучаваьлар вайна, дӀа Саниятул-ВадаӀ яхача, вай дӀаводаш вола сагага хьадича дувцаш лоам ба из цар. ДӀа лоама юххера хьагучаваьлар из. АллахӀа хам бе декхар да вай, Даьлага дӀакхайка цхьа лай мел волаш хана. Наха дӀаэцаш бола, къоабалбеш бола болх бе хьажавера хьо, Даьла Элча. Мадинат еза сий долаш яр Ӏа хьачувалара, яхаш назмаш ешаш лаьттараш Даьла Элчан асхьабаш ба, Даьла Элча юкъе волаш еш Ӏочубаьхкаб уж. Цу цӀагӀа чуволе Ӏа хӀама яа, я РасулаллахӀ, цу цӀагӀа чуволе Ӏа хӀама яа, я РасулаллахӀ, яхаш, хӀаьта из инкал Дала амар даь йоагӀаш я из, дӀахеца яхаш, ваха-ваха Даьла, цу цӀагӀа ма чухьара воагӀаргвар из яхаш ваьгӀа хиннав из Абу Айюб ал-Ансари. Тхьовра аьларий вай, тӀарикъата болх-м дог кагдаларе, дог ӀотаӀаре, мискаларе: «من تواضع رفعه الله، ومن تكبر وضعه الله», йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Наха доккхал кура сонтал гӀертар, лакхвала гӀертар, гивала гӀертар, АллахӀа когаш кӀал чутохаргба шоана наьха, Дала наха кӀал ӀотаӀа гӀертар, ӀотаӀа гӀертар. ӀотаӀа гӀертар-м АллахӀа цун дар лакхдоаккхаргда шоана, цунна АллахӀа дикаш дергда шоана, цунна АллахӀа дикаш дергда шоана. ӀотаӀаре, хьалваларе сага дегабелхашта юкъера болх ба, дегалазарашта юкъера лазар да, цу балха тӀа къахьегаш хьавеза хьо денна бусси. Цудухьа яха-яха цу Абу Айюб ал-Ансари наӀарга тӀа сацай из инкал. Цу метташка Ӏо а ваьнна, цу цӀагӀа дӀачуваха, Даьллахь, укх кӀал чу соцаргва со, аьннад цар. Ши этаж хиннай цун цӀен, зӀамига хӀанзара санна этаж яц уж. Укх кӀалхара цхьа комнат я, лакхе цхьа комнат я. Хала бийса яьккхай цар лакхе, хӀана аьлча, кӀалха пайхамар уллаш таттар кхераш шоаш. ШоллагӀча дийнахьа аьннад цар: «Тхона могаргдац хьона, я РасулаллахӀ. Хьо кӀал вагӀа вагӀаш, хьаьший хьачукхиндаь дика харжа хиннай, лакхе тхо лелалургдац, лакхе хьатӀавала веза». Но амма бакъда Ӏаламнаха йоах, Абу Айюб ал-Ансари цун цӀа хиннадац фактически. Фактически Даьла Элчан цӀа хиннад. ХӀана аьлча Къуръан чу АллахӀа йоах: «Хьо дӀачуийца хьона баркал але, хьона цхьа хӀама хьа а денна, я РасулаллахӀ, аз ер гӀулакх ма даьдарий хьона, ала лаьтта бокъ дац, цхьа саг ма вац аз хьона Дала, хӀана аьлча аз айса лораваьв хьо, аз айса дика даьд хьона, айса гӀулакх даьд хьона аз». ДӀа аз цкъа шоана хьоахадар аз. ТуббаӀ яхаш вола цхьа паччахь, из Макка йохае аьнна тӀавенача хана, Мадинате, Даьллахь, иштта лазар кхийтта цун наха. Цига хаьттача, Даьллахь, дӀа цу Маккан чу хьавайта везаш пайхамар ва. Цу пайхамара да лораяь шахьарашта юкъера шахьар я из. Цун зе де хьо дагадеха вале, АллахӀа мегаш дац, Ӏа тохадой мара кӀалхарваргвац хьо, аьнна, цӀена тохадаь, лазар дӀа а даьнна. Из хӀижрат даь дӀаваха везаш йола моттиг Ӏовера я хьона, аьнна, ваха цу хьажцӀен да тӀауллаш дола кӀа, эггара хьалха кӀа дегӀар, из ва йоах цхьаболчар, цун кӀа тӀадегӀа. Укх метташка Мадинате хьа а вена, цу Мадинате цӀа дегӀад цо. Цу хьаван везаш вола пайхамара доху аз ер цӀа, аьнна. Из цӀа лораде саг дӀаоттаваьв цо. Из цӀа дар из, из Салман, из цу чу хинна волаш вола из. Цун тӀехьенашта юкъера цо витача сага тӀехье вар, из цӀа лораде цо оттадаь хинна наха юкъера саг хулар из аьнна, белгалдаьд сийтака Ӏаламнаха. ХӀа, уж нах цу хана из вода аьнна хьабаьхкача хана, цунца хьабаьхка хинна болаш бола цхьа дика нах ба уж ансараш, Дала укх метташка цу пайхамарага хьежа да тхо аьнна, цига баккха Ӏохайша хиннаб уж яхаш дола къамаьл сиратагахьа Ӏаламнаха белгалдаьчарех да, ший цӀагӀа чу ваха хинна хул тӀаккха пайхамар, صلى الله عليه وآله وسلم. ТӀаккха пайхамар вайна хьавар укх метта чу. Цу тхьовра аз хьоахаваь волаш вола, цу Насируддин Димашкъе чу йоах, е пайхамара мовлид дешар дозал белгалдеш метташка, е Даьла Элча Ӏоваьча хана, хӀана аьлча, Ӏабдул-МутӀалиба 10 воӀ хиннав. Ӏабдул-МутӀалиба чӀоагӀо яь хиннай, веза-воккха хинна вола Даьла, 10 воӀ Ӏа сона лой, аз цаӀ гӀарбан вугва. Цу ховш яьй цо чӀоагӀо. ДӀа ИбрахӀим пайхамаро гӀурбан ве аьнна ИсмаӀил кийчваь ма хиннавий? Вот цу наькъа тӀа, хӀана аьлча Ӏабдул-МутӀалиб керста саг хиннавац, бусалба саг хиннав, Даьла дай хиннав, Даьла вели хиннав из. ИбрахӀим дин дахьаш Ӏобоахачар юкъе хиннав из. Пайхамара даьшта юкъера цхьа да керастал даьчарех вац. Пайхамара даи нанеи эггара беза болаш бола, Даьла даьшта юкъе лай болаш, Даьла боккха бола овлияаш ба, Даьла раьза хилва царна. Иштта даь назар да из цо. ТӀаккха чакхдаккха кхача тасача пайхамара даьна кхаьчад, кхаьча Ӏабдуллахьа. Нах орцагӀбаьнна, Даллахь, хьа тха тхьамада ва, тха имам ва, Ӏа болх бой наха а болалу, байар де йиш яц Ӏа аьнна, дехьа-сехьа а ховш болча нахага хаьттача. ДӀа Товрат, Инжил ховш болча нахага хаьттача, цар аьннад, саг вийча кхел хилча, де 10 инкал кел оаха. Де оаш фу де деза аьлча, Ӏабдуллахь цхьан оагӀорахьа оттаваь, 10 инкал цхьан оагӀорахьа оттаваь, кхача тувса беза оаш, Ӏабдуллахьа кхача мел божа хана 10 инкал ӀотӀаетташ, шоай Даьла раьза хилалца инкалашта кхача Ӏобожалца. Иссаза кхача Ӏабдуллахьа бежаб, итталагӀа кхача инкалашта бежаб, 100 инкал хьахиннай царех. Из 100 инкал гӀурбан йиъ кӀалхарваьннав из. Цул тӀехьагӀа из 100 инкал пхьена соцаяьй Къуръано. Хьал, из болх Даьлагара болх болга хьахайташ да из, саг вийначул тӀехьагӀа 100 инкал дӀаяла езаш цига лаьтта соцаяьй Къуръано. ТӀаккха из Ӏабдуллахьа эггара зӀамагӀа волаш, эггара бочагӀа хиннав цун из. Аминат яхаш чӀоагӀа цу тайпан эггара эздагӀа йолаш кхалсаг йоалаяь, из кхалсаг берах хинначул тӀехьагӀа веннав Ӏабдуллахь. Цул тӀехьагӀа чӀоагӀа боча а болаш хьежаш баьгӀаб уж, цун кӀаьнк ваьв цун. ТӀаккха из даь-воша, даь-да чӀоагӀа гӀадбахаб уж цу балха. Из кӀаьнк вежжехьа кхы баккха яхай Сувайбат яхаш Абу ЛахӀаба лай. Абу ЛахӀаб яхар пайхамара даь-воша ва, Маккера таро йолча наха саг ва, но пайхамарал кхайкаде эттачул тӀехьагӀа эггара хьалха духьа ваьнна воккха вола моастагӀа ва из цун. Керастал даь дӀа а кхелха, цул тӀехьагӀа Къуръан чу Дала вий кхайкаьчарех ва из: «تبت يدا أبي لهب», Абу ЛахӀаб хӀалакхилар хьо, Дала хӀалаквир хьо аьнна. Иман дилла дац цо, юстара ваьннав. Цун лай я из. Яха, яха, веший воӀ Ӏабдуллахьа кӀаьнк вир хьо аьнна кхаъ боаккхаш, аз мукъа йитай хьо аьнна ши пӀелг тӀаластадаьд. Цу метташка гӀанахьа бӀаргагайна хиннай из, дикача наха, енначул тӀехьагӀа. Из Абу ЛахӀаб бӀаргавайна хиннав, венначул тӀехьагӀа, цхьацца асхьабех наха гӀанахьа. Фу хьал да хьога, жожагӀате ду ший. Но амма бакъда оршот дийнахьа Дала бала дӀаэттаб шийна тӀера. ЖожагӀате йишин, уж шин пӀелгех хий ухийча, пайхамар Ӏовара гӀадваха Сувайбат мукъа жӀаластаьнда. ГӀан набаргӀа хьукам доахаш дийце, но амма бакъда сатувсаргйолаш моттиг я цун. Цу метташка назмаш йийшай цун, Дала хьо дукха вахаварг, йоах цо. Хьал цу Насруддин Димашкъи ва из къамаьл деш, Дала хьо дукха вахаварг, йоах цо. Кераста волаш, пайхамара моастагӀа волаш, Къуръан чу Дала вий кхайкаяь, даим жожагӀате волаш вола из Абу ЛахӀаб вий, йоах. Из пайхамар Ӏовара гӀадваха, из моттиг цо яьчул тӀехьагӀа, из пайда Дала цунна балача, Даьла Элчан умматах волаш, Даьла Элча дукха а везаш, пайхамара хьалхара ший са дӀа а лургдолаш, шийга хьакхаьча хӀамах нах чу а бийха, мовлат дешаш, Даьла Элча хестадеш воаллаш волча сага, а малагӀа маьл лургба аьнна хаьттад хьона цунна тӀаккха Дала. Хьо Дала дукха вахаварг, Дала цунна боккха маьл лургба хьона тӀаккха. ХӀана аьлча пайхамар дукха везавий хьо, цунца хургва хьо ялсмале чу. Ер белгалонаш тӀехьа белгало я. Пайхамар, صلى الله عليه وآله وسلم, чӀоагӀа эздий къонах хиннав. Из пайхамар 6 шу даьннача хана еннай цун нана Аминат, Аббаъ яхача метте. Леча хана цунга аьннад цо: «بارك الله فيك من غلام». Дала беркат долда, ма чӀоагӀа дика кӀаьнк ва-кх хьо. АллахӀа лораваьчарех ва-кх хьо. Тхьовра хьа да инкал ве аьнна оттаваьча хана, 100 инкал михийнен Дала кӀалхарваьккхачарех ва-кх хьо. ГӀанахьа сона бӀаргадайна долаш дола хӀама бакъдале, Дала элча вайтаргволчарех ва хьона хьо. Хьал цо мишта йоах? Дала элча вайтаргволчарех ва хьона хьо. Маккери, Маккал арахьеи, Ӏарбеи, Ӏарбе боацачаргеи. Хьай даь ИбрахӀим пайхамара дин дӀакхайкадергдолчарех ва хьона хьо, са кӀаьнк, аьннад цо. ГӀанахьа фу дайнадар цунна аьлча, сиратагахьа хьадоагӀа. Пайхамар гӀанахьа дайра шийна, йоах цо, Даьла Элча берагӀа йолча заман чухь малейк да ший аьнна. Малейк сомах го йиш йолаш да, малейк гӀанахьа го йиш йолаш да. Хьафиз Джалалуддин СуютӀе чу бӀаьхача жай даьд, малейк сомах бӀаргагу йиш хилар сага, تنوير الحلك في إمكان رؤية النبي والملك, сомах бусалба сага керта бӀаргагуш царна пайхамари малейки бӀаргагу йиш хилар. ГӀанахьа меттиг вета йиш. Цига аьннад цо, цу малейко цунга аьннад: Укх дерригача халкъа юкъера эздел волаш вола къонах ва хьа кийрахь водаш вола. Дала элча ваь вайтаргволаш вар ва хьона из. Из Ӏайха Ӏоваьчул тӀехьагӀа дий, Ӏа алалахь хьал, мишта хьал алалахь: أعيذه بالواحد الأحد من كل شر حاسد. ЦаӀ волаш вола АллахӀа цӀерца хьо лораву аз, хьагӀ мел йолча хӀамах хьагӀ латаргйоацаш. Мухьаммад аьле цӀи тиллалахь цох. وسمه محمدا, Мухьаммад аьле цӀи тиллалахь цох аьнна, иштта кхаъ баьккхабар сога, Дала вайта элчашта юкъера элча хургва хьона хьо, аьннад цо. Даьла Элча, صلى الله عليه وآله وسلم, наьна кийрара хьаараваьннача хана эггара хьалха сужуде эттав. ХьабӀаргадайнад царна? Хьал, Даьла Элча Ӏа мишта ваь хой шоана? Кхы а бераш санна ваь вац Даьла Элча. Деллахь, из Ӏовеш цхьаккха кийрахь волаш хало я, из Ӏовеш хало хоаяьннаяц цунна, йоах Амина. Ӏоваьча хана къаьга волаш, цӀена волаш хиннав из, лувча везаш хиннавац из. Цхьаккха тӀоадал яьлла яц цох. Лепаш нуре а волаш хиннав из. ЦӀонка дӀаяьккха хиннав из, сумат ваь хиннав из, лаьттан букъ тӀа сагацара Ӏоврат бӀаргадайта дац Дала. Ӏовеччахь сужуде эттав из. Везан Даьла, са уммат далахь, уммата гешт делахь яхад цо. Са уммата гешт делахь яхад цо. ХӀана аьлча пайхамараш наьна кийрахь бохкача хана ца кхийтарг хиннаб. ВорхӀ шерага кхача безаш бац пайхамараш, ца кхетарг хила. Дала биъ бутт баьнна наьна кийрахь са Ӏочутиллача минуте денз царна хьа ца кхетарг болаш хьабоагӀаш ба уж. ХӀана аьлча Аминат цӀерагӀа доагӀаш къамаьл да, Даьла Элчан со кийрахь йолча хана, деллахь, цхьа кӀеззига кхыболча кхалнаха оалаш дола, хьарам гӀийбат деций, дош ала оалалацар сона, дӀа къамарг хьалаьрша санна ма хетар. Оалаш хиннадац. ХӀана аьлча са Ӏочутиллача минуте денз царна дийна ва из. Дийна ва из. Даьла Элча, صلى الله عليه وآله وسلم, цул хозагӀа халкъ хьакхелла дац Дала. Цул хозагӀа Ӏамал йолаш дола халкъ хьакхелла дац Дала. Цу Макке мел бахача наха мукӀарво даь хиннад из. Камаьрша наха юкъера эггара керте вар Мухьаммад ва. Бакълувчарна юкъера эггара керте вар Мухьаммад ва. Тешам болчарна юкъера эггара керте вар Мухьаммад ва. Къахетам болчарна юкъера эггара керте вар Мухьаммад ва. Хьаькъал долчарна юкъера эггара керте вар Мухьаммад ва. ДӀа из пайхамарал кхайкаде эттача хана, бозбуунча ва из яхаш къамаьлаш доладаьча хана, е Надр ибн Хьарис яхаш, иман дилла дац цо, моастагӀа хиннав из пайхамара. Но воккха саг, хьаькъал дола саг хиннав, цо из вӀашагӀкхийтта латтача хана цига аьннад цо: «Я Мухьаммад, — аьннад цо, — зӀамига кӀаьнк волча хана эггара чӀоагӀа шо раьза а долаш вар-кх ер, — аьннад цо. — Къамаьла эггара бакъахьа вар ер, хьаькъала кӀоарга вар ер, нийсхо чӀоагӀа вар ер, эздий къонах вар-кх ер, вар. А воккха а хинна, чо кӀай бенначул тӀехьагӀа оаш бозбуунча ва ма аьларий, из бакъ дац. Бозбуунча ва яхарги, оапаш бувц яхарги, поэт ва яхарги бакъ дац. Аз ер теша, со теша, со теша. ХӀана? ЗӀамига кӀаьнк волча хана иштта тешаме а хинна, воккха саг хинначул тӀехьагӀа мишта дергдар цо из?» Цхьаькха метташка бахача хана, дӀа кераста наьха паччахьаш, ухташ дӀа ХӀиракъла паччахь Къайсар волча бахача хана, Абу Суфьянага хаьттад цо: «Деллахь, аз пайхамар ва со алалехь, хьалхашка гучаваьнна варий шоана?» «А дера ваьнна вацар, — аьннад цо, — из ма ал-Амин, ас-Садикъ ал-Амин, бакълувш тешаме Мухьаммад яхаш ма варий тхона юкъе?» Дера наха оапаш бута-бута, Далла оапаш бувцаргба яхар тӀаккха бакъ ма дац. Цудухьа из бакъволга цар хӀара наха иштта бакъ хиннав Даьла Элча, صلى الله عليه وآله وسلم. Даьла Элча, цудухьа из пайхамар, пайхамар цунга далалехь, из пайхамар хургволга хьахайташ йоккха белгалонаш хиннай цунга. Уж белгалонаш бӀарга а яйна, цунга зоахалол хьадаьд цун фусам-нана Хадижата, хӀана аьлча цу Хадижата даь-веший воӀ хиннав Варакъат ибн Навфал яхаш, Инжил, Таврат дийша Ӏалам саг волаш, дукха цо пайхамар вийца а вийца, ва веза яхаш, из къамаьл хеза а йолаш, цудухьа укхунгара хӀамаш бӀарга ма дайнагахьа, из пайхамар хилар гуча а даьнна, цунга зоахалол хьадаь, Ӏа юге йоагӀаргья со аьнначарех я из. Цул тӀехьагӀа из пайхамар Ӏодессача дийнахьа эггара хьалха иман диллар из Хадижат вийцар. Эггара хьалха иман диллар из Хадижат я, хӀана, цхьаькха белгалонга хьежачарех яц из, со пайхамар ва аьнначул тӀехьагӀа. Цудухьа из Даьла Элча вар, из Даьла Элча хеставар, из Даьла Элча вувцар, из Даьла Элча дукха везар, дезагӀа дола Ӏибадаташта юкъера Ӏибадат да. Хийла тахан цхьацца мовлат деша дезац яхаш цу наха оал из, пайхамар дукха везар яхар пайхамара тӀехьа дӀавахар да, цо оал из пайхамар дукха везар. Да, да, пайхамара тӀехьа дӀаводаш воацаш, пайхамара тӀехьа дӀа а ваьнна, цун пайхамар дукха веза яхачун оапаш ма бувций, Ну, тӀехьа дӀавахаш долаш дац из. Пайхамара тӀехьа мунафикъ нах ихаб. Пайхамара тӀехьа кхераш бараш ихаб временно. Духьал тӀехьа дӀавахар дац. الله فاتبعوني يحببكم الله. ДӀаала царга, йоах, Даьла дукха веза шоана, веза, Даьла дукха веза, декар веза. А хьадувл тӀаккха пайхамара тӀехьа, АллахӀ дукха веза шоана. ДӀа АллахӀа къинош кийчдергда шоана, мишта тӀехьа хьадувл? Дег мишта, дегӀ мишта. ДегӀаца тӀехьа вахаш йисте воаллаш вац, дог тӀехьа хила деза хьа пайхамара. Хьайла дукхагӀа веза, веза хьона пайхамар. Цудухьа пайхамара аьннад, صلى الله عليه وآله وسلم: والله, аз Даьлах дув буъ шоана, шух цхьа саг иман хургма вац, хьайла, хьай даь-наьнала, хьай дезалала, хьай бахамала, укх дунен дукхагӀа хьона со ца везе. ХӀа? Даьла Элча хьайла дукхагӀа веза веза. Мича хана аьннад цо, Ӏумар ибн ХаттӀаба ваха-ваха: يا رسول الله, укх лаьттан букъ тӀа мел долча хӀамал дукхагӀа хьо веза сона, се мел вахачул, аьннад цо. Даьла иман кхоачашдац хьа, Ӏумар, тӀаккха, аьннад пайхамара. Хьайла хьона со дукха баьхьа, сайла дукхагӀа ма веза со хӀанз хьо, я РасулаллахӀ. ХӀа, хӀанз тӀаккха иман дизза да хьа. Дизза иман хургдац хьа, хьайла дукхагӀа хьона Даьла Элча ца везе. Юхе мел дисача хӀамал хьо хьона дукхагӀа везаш бакъ ма дий, хьайла дукхагӀа Даьла Элча веза веза. Цудухьа АллахӀа пайхамар дукха везачарех долда вай. Цу пайхамара салот дукха дехкача хьал, пайхамара салот дехкар мовлид доаккхаш тӀехьа дакъа. ПӀаьраска денна бусси со салот дукха дехкаш аьннад. Цудухьа пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم, Къуръан чу Дала салот дехка ма дий. АллахӀа цхьа малейк оттадаьд цу каша юхе. Укх лаьттан букъ тӀа мел долаш дола хӀама оаз хьахоссу. Цхьан саго сона салот даларе, цо оал йоах: Везан Даьла, хьанехк даьчун воӀо, хьанехк даьчо, хьанехк даьчун йоӀо, хьанехк даьчо, хьа цӀий, хьа даь цӀий яхе, салот дилар. Пайхамаро салот дилар. Цун маӀан фуд: Везан Даьла, хьанехк даьчун воӀа къахетам белахь, гешт делахь, воӀа пайхамар. А, дуӀа да. ПӀаьраска дий бисси мел доацаш. ПӀаьраска денна бусси Ӏа дуллаш дола салот хьа ма хоза. Ший. Хьо вовза а вовза. ПӀаьраска дийнахьа пайхамара дуӀа да. Мишта вӀаштӀехьадоал цунна? Даьла ва из вӀаштӀехьадоалар. Из вӀаштӀехьадоалар Даьла ва. Хьо е деррига халкъ хьакхелла волаш ва, Далла тамашийна хӀамаш тӀаккха хӀама дац. Дала иттаза салот ма дулл цунна, Дала иттаза къахетам ма бу цунна. Дукха даха шоай пӀаьраска денна бусси со салот дукха дехкалаш, дукха салот дехкар яхар пӀаьраска дийнахьа 300, пӀаьраска бийсан 300 дехкалаш. ЦаӀ дилла дале салота юкъе ва хьо, дукха салот дехкача вац хьо, 300 салот Ӏа ца дехке, цхьаболча Ӏаламнаха сутка 300 аьнна, ну, эггара кӀезигагӀа сутка 300 дехкаш хила веза хьо из. Къаьстта пӀаьраска дийнахьа. АллахӀа пайхамар дукха везачарех долда вай. АллахӀа пайхамар хеставечарех долда вай. Мовлид дешарах геттара а доккха пайда дезаш хӀама дац цига, хӀана аьлча Ӏайшатага аьннад пайхамаро: Ӏайша, кӀезига ма хеталахь Ӏа сагӀийна гуш дола хӀама, дӀа етта инкал баргйолаш, наха юургйолаш, наха пайда эца болаш, мел зӀамига мара аз цӀагӀарах, Ӏа сагӀийна дӀалуш йола хӀама, вот из хӀама йоккха еза хьа. Хьа никъ хьача да хьа сагӀа. 1 миллиард долларал котдоалаш хургда 1 доллар. Хьайолча метташка. Е 1 миллиард Даьла духьа денна доллашехь, ер Даьла духьа денна доллашехь, хӀана нигат хьежжа, хьа таронга хьежжа, хьа белхага хьежжа. Цудухьа цхьа саг хьачувийха яа хӀама йита, дӀаводаш цхьан мискача сага даа хӀама денна а, хье Ӏо а хайна Даьлагара вилха а вилха, салот даьха а, хьай цӀен наха ши керда даьха а, пайхамар вара хоза хеташ хьада, из мовлид да хьона, къаьстта 12-гӀча дийнахьа. Даьла Элча дукха мел болча Ӏаламнаха РабиӀул-аввал бетта ваьв яхаш да. Но бакъда шоллагӀча дийнахьа ваьв из аьннараш ба, бархӀлагӀча дийнахьа ваьв аьннараш ба, 12-гӀча дийнахьа ваьв аьннараш ба. Аз кхо ди къаьстта белгалдаккхар дика хилар тӀаккха. А къаьстта 12-гӀа ди дукха болча наха хьоалчагӀ деш хьадоагӀаш да, цу дийнахьа нах гӀадбаха, уммат гӀадбаха, сенна ду цар из хьоалчагӀ? Саг йоалаеча хьоалчагӀ ду Ӏа, керда цӀа дича хьоалчагӀ ду Ӏа, армера цӀа веча хьоалчагӀ ду Ӏа, Даьла Элча Дала гӀайтандаь. Хьо дайца долаш да Къуръан аята пачча лаьца дар, цу Къуръан аята амра кӀал чувахар да из: «فبذلك فليفرحوا», Дала шоашта из пайхамар хьавайтара гӀадгӀо яхаш цу аята чувахар да из. Къуръан чу цхьан метте йоах вайна Дала, вай гӀаддалхе вайна дергдолаш дола дика: «قد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا». АллахӀа доккха дика даьд шоана бусалба наха, хӀана царна юкъе элча дӀавахийтар. Хьал, цу метташка АллахӀа аз шоана Къуръан дайтандаь аьнна дац. Цу метташка АллахӀа аз шоана ислам дайтандаь аьнна дац. Цу метташка АллахӀа кхы а хӀама белгалдаьккха дац. Аз доккха дика даьд бусалба наха пайхамар вайтандаь, йоах Дала. МалагӀа пайхамар? Даьла аяташ царна Ӏодешаш волаш, Даьла дин царна дӀахьехаш волаш, уж цӀенбеш волаш, да, аз царна пайхамар вайтандаь доккха дика даьд аз царна, из пайхамар вайтара гӀадгӀо, мовлид деша яхаш дола маӀан хьадоал цун тӀа. АллахӀа мовлид дийшачарех долда вай. Мовлид дешар дукха дийзачарех, кхетадечарех долда вай. Даьла Элча дукхавийрза цун умматах хинначарех долда вай. أجارني الله تعالى وإياكم من العذاب الأليم، وغفر الله لي ولكم وهو الغفور الرحيم.